¿Tu pareja ronca así y te tienes que ir de la habitación? Pues no es normal. ¿Has probado usar tapones, empujones y encima te dice que no hay nada que pueda hacer, que es lo que hay? Pues también es normal, porque nadie os ha dicho que hay soluciones para dejar de roncar. Mucha gente piensa que la única solución es la cepa o operarse, pero esto está lejos de la realidad. Hay alternativas a la incomodidad de la cepa o al riesgo de una cirugía. Si todo esto te suena, no sigáis durmiendo separados ni resignados a los ronquidos. Escribe info en comentarios y analizaremos vuestro caso.